Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem pain de mie s la farine complète. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Qqimet did-i. Akken teẓram, serseɣ-d une petite vidéo iḍelli, aṭas deg-wen i yi-d-yennan efk-aɣ-id la recette. Ha-t-aya ass-agi-nni awen-id-postiɣ la recette-agi. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladi, xemmeɣ-as lkas n waman imuẓeɣlen, aman ur ḥmin mliḥ, ur semmḍit. Rniɣ-as taɣenǧawt d nnefṣ n trunya neɣ la levure boulangère, taɣenǧawt tameqqrant n sskeṛ. Sskeṛ, c'est pas obligatoire. Ma ur tḥemmlem ara, ur s-ttarrawet ara sskeṛ. Dagi ǧǧiɣ trunya-nni armi tefsi, dagi-nni smareɣ-as la farine complète. Dagi-nni armi d ayen i ddmeɣ tabwaṭ-nni, i ufiɣ yeqqim-d à peu près deg-s nnefṣ. Kunwi tebɣam ad txedmem akkagini aɣrum-agi, xedmet-t akk s la farine complète, ur sxedmut ara la farine blanche. Win i iḥemmlen ad tili kan d lfarina-nni complète. Nekkini d ayen kan i yeqqimen, xedmeɣ-tt-id, rniɣ-as la farine blanche, rniɣ-as taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n lmelḥ, snat tɣenǧawin timeqqranin n zzit uzemmur, dagini ad s-rnuɣ les graines-agi akken tettwalim. Llan les flocons d'avoine, les graines de lin, les graines-nni de courge, ayen i tesɛam deg uxxam. Akken i d-nniɣ, ilaq ad txedmem, kunwi ma tḥemmlem-t, que la farine-nni complète, ur sxedmut ara la farine blanche. Nekkini d annect-agi kan i d-iqqimen n lfarina-nni complète, daymi i s-rniɣ la farine-nni blanche. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-slexseɣ akka i twalam s waman imuẓɣlen. Dagi à peu près lfarina entre 500 et 600 grammes n lfarina en tout. Dagini smarayeɣ s leɛqel, s leɛqel aman, alamma twalam akkagi amélange-nni ur d-itteffeɣ d aquran, ur d-itteffeɣ diɣen d liquide mliḥ mliḥ. Akken twalam la texture di la vidéo, iwakken aɣrum-nkent ad kent-id-yeffeɣ d axfifan. Ur ilaq ara ad tesseɣremt la pâte, mulac ad kent-id-yeffeɣ yeqqur weɣrum-nkent. Akk ayen yeɛnan les pâtes, ilaq ad tili xfifet la pâte-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad tt-ɣummeɣ, ad ɣummeɣ asaladi-nni, la pâte-nni. Ad tt-neǧǧ ad d-tali akken waḥed 5 à 6 minutes. Après ad nuɣal ar ɣur-s, ad s-nerẓ alluy, iwakken aɣrum-nneɣ ad d-yeffeɣ d axfifan. Ha-t-aya dagi ǧǧiɣ-t à peu près 5 à 10 minutes. Ruḥet xedmet ccɣel-nwen, uɣalet-d ar ɣur-s. Dagi ad tegremt afus-nkent daxel n waman, ad tɛeddimt ad s-terẓemt alluy. Ha-t-ay. Waḥed akkenni deux à trois fois ara s-terẓemt alluy. Ha-t-an akka twalam. Dagini mi s-rẓiɣ, nekkini rẓiɣ-as sin iberdan alluy, ṭṭfeɣ-d dagini lmul, xemmeɣ-as ciṭuḥ n zzit n sans goût. Rriɣ-as le papier cuisson au fond lmul-agini. D'ailleurs, aṭas n wid i yi-d-yennan anda d-tuɣeḍ lmul-nni. Lmul-agini uɣeɣ-t-id, ça fait, il y a 2 ans de ça, ayagi i t-sɛiɣ. Waḥed ɛamayen-agini i t-id-uɣeɣ Amazon. Voilà, spécial i le pain de mie. Ha-t-aya dagini rẓiɣ-as alluy, nniɣ-d ad teṭṭfemt, ad tesbezgemt ifassen-nkent daxel n waman neɣ ciṭuḥ n zzit. Ha-t-aya ad d-refdeɣ la pâte-nni, ki twalam teffeɣ-d leqqaqet la pâte-nni. Ilaq ad tili la pâte akka tettenṭaḍ, ad tɛiwnemt iman-nkent s waman neɣ s zzit. Ha-t-aya dagi ṭṭfeɣ-d, xedmeɣ iftusen-iw daxel n waman. Ad tɛeddimt, ad tqeɛdemt akk akkagi la pâte-agi, akken ad kent-id-yeffeɣ yeɛdel, ur kent-id-teffeɣ ara yiwet lǧiha tuli tayeḍ xaṭi. Dagi ad s-txedmemt aman, ḥiwlet-as sufella aman, iwakken ma s-nexdem les graines-nni, bac ad ṭṭfent sufella la pâte-nni. Ha-t-ay, nniɣ-d sbezgemt mliḥ la pâte-nni s waman, iwakken ma txedmemt les graines-agi-nni, ad ṭṭfen deg-s, ad ṭṭfen sufella la pâte-nni. Ha-t-an akka twalam, nniɣ-d dagi c'est un mélange les graines, ayen i tesɛam deg uxxam. Yelha même i ṣṣeḥḥa, akka twalam rniɣ-as même ar daxel la pâte-nni. Tura dagi ad ɛeddiɣ ad ɣummeɣ lmul-agi-nni inu. Ad t-neǧǧ ad d-yali dqiqa, ad d-iɛiwed alluy. Ha-t-ay tura terreɣ de côté, ma semmeḍ tkuzint-nwen, rwet-tt akken i ciṭuḥ ar lfur, ceɛlet-as i lfur akken kan ad yeḥmu à peine, rwet-tt ar daxel bac ad t-id-iɛiwen bac ad d-tali. Ha-t-ay dagini sewweɣ-t-id à 180 degrés, ad twalim akkagini sufella yewwa. D azeggaɣ, ad t-id-tekksemt, ad t-tɣummemt s uṭercun akken waḥed 5 minutes. Ensuite, akken i 5 minutes, ad t-id-tekksemt sufella la grille, iwakken ur yesɛi ara daxel l'humidité, akken ur ɣ-d-itteffeɣ ara weɣrum-nneɣ yebzeg. Ilaq ad t-id-tekksemt akkagini. Ad teǧǧemt ad yismiḍ, alamma semmeḍ ad tgezmemt aɣrum-nkent. Jamais ad tekksemt aɣrum i lfur, ad tgezmemt tout de suite. Toujours, ama d tamtunt, ama d les brioches, irkelli ayen yeɛnan akk aɣrum irkelli, jamais ad tgezmemt akkenni yeḥma. Atan dagini ǧǧiɣ-t armi semmeḍ weɣrum-agini. Walimt amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d Allah ibarek, yeffeɣ-d twalam amek d aɛlayan. Hata dagini ad ɛeddiɣ ad t-id-bḍuɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ daxel, yeffeɣ-d d axfifan. En plus, yelha i la santé, akkagini ṣṣbeḥ, akkagi tzemrem, akkagi s la confiture, udi, akkenni le petit déjeuner. Hatay. Nniɣ-d kenwi xedmet-tt akk s la farine-nni complète. Ma tebɣam à 100%, ilaq ad yili d aɣrum s la farine complète. I awen-d-iniɣ, ɛṭiken ṣṣeḥḥa ɣef les commentaires-nwen, ɣef les j'aime, akked le partage. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkin awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.